Deh. Paruik lah litak lah. Pitih lah doh. Patang lai kureh, pitih lah doh. Pitih labiah lah. Deh, patang lai kureh, utang dak bayia, utang banyak lah. Nan paruik lah litak lah. Cindek nasi rumah dak doh. Ambo labiah tu, suruah tami lapang. Bi! Oh, Bi! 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 Engkau anok siang di rumah tu? Eh, mangapo lah pacik ko, Kak? Bi! Yo. Apo, Bang? Inyo lo. Apo ka Bang imbau den, ado apo? Lah ado nasi di rumah? Ado, Bang. Paruik den lah litak, ado ti di pulo. Ado. Eh, udah mah, kami tak apo lo. Paruik den lah litak, ah. Oke lah, utang mi ka lapau lah. Tadi, Bang, dapek utang mi ka lapau. Ah, oke lah, nanti siko. Tak ado, Bang. Ah, kadai ba tutuik. Eh, maaf lah, paruik den lah litak. Pi ang cari ya, kadai nan lain lah. Ka ma yo? Tu buan culi ya, ka TV tu, ah. TV tu, mungkin ado kadai tu, ah. Bi, mano tu? Minyak tu. Ah, iya lah. Minyak tu. Eh. Kau nang, Bi? Bali utang mi untuak abang lah. Utang-utang mi apo ni, wah? Tahun 2000 barapo dah ni, wah? 2020. Ah, lai tahun 2020 tu utang-utang buah, buah lapau. Utang-utang mi. Tahun 2019, 2020 duding utang tu, bang. Utang-utang apo pe lah, bali se mi lah. Peden sa utang. Piang keceng kapuk. Sudah peden utang yo. Keceng kapuk tu, tahun 2020 bali utang lah. Makasih banyak, Bang. Ko mi, Bang, ah, kecek barika tu udah ulih, bautang dari 20 lah. Ah, betul. Ah, makasih banyak, saya cuma makasih banyak, aku dah takana, saya bayar. Sudah, iya, ini lah, bayar lah. Alah, ambil mi lah tu. Deh, paruik lah kanyang lah. Ah, makan mi. Oi, Pok. Oi, dari mana? Oi, di, di. Ayo, dak apo nah, ya? Ang suruah diang utang mi. Eh, tadi barapo dia, ado. Utang lah kurang. Pitih lah, pilih, ah. Yo, tadi 2020 tu utang. Dia nak adu dia, dah. Eh, barapo dah, lai? Kurang dah, dah. Dia utang ni kuat dah. Eh, dah lah. Suruah kurang, ya. Eh, dia mesti sini mau dah lah. Awak malu dah, lah. Kau nak sebut? Eh, kau nak suruah karajo, ah. Karajo, karajo apo jadi lah, ya? Eh, idak, idak, meh, pas, leh. Eh, kau minta kasih, bah. Jadi, ndak ado, meh, ndak ado karajo-karajo, sanang mah. Eh, barapo yang leh, dah susah iduik ni. Eh, ya. Payah iduik ni. Beli dah, nah. Santai, ya, nah. Pakai sudah singkek, pakai ju singkek. Beli ado beli eleng karajo ni, ya. Pikir hasil tu, leh. Tembak apo dah, leh? Ko banci ko, di nangko ni sekolah, ah. Dah sekolah, nah. Dah kurang tu dah sekolah, eh. Barapo dah, leh? Udah, apo lah jadi karajo rumah den, Cek? Karajo apo tu? Ti masih lamo ni, ah, pada apo dia? Eh, itu den dah, den lah karajo nan lah, dulu. Lain dah, lain. Wes, den lah kumua, Bang. Eh, tidak tu. Bang, eh.